Ég heiti Sandra og ég frá Tékklandi. Ég kom til Íslands fyrir 19 árum. Ég kynntist manninum mínu í Englandi og ég endaði hérna. 2002 fættist fyrsta dóttir mín og líka hérna ég stofnaði fyrirtæki sem var heildsala með gjafavöru frá Tékklandi. Svo 2006 ég búin að ákveða að kaupa fallegan blómabúð í Spönginni, byrja að reyka það síðan og hérna ég bara elska þessi vinnu. Ég átti alltaf áhuga á blómum vegna veist langa amma mín var að kenna mér hvernig ég tína blóm og þurrka og hvernig ég passa blómið og hvernig ég vokva. Og þegar ég var með heildsölunni, ég var að selja rosalega mikið vöru til í blómabúðum. En ég kynntist æðislega stelpur sem voru með þessi blómabúð í Spönginni sem heitir Í húsi blóma. Og vegna veist þeir voru ákveða að selja, þá var ég að hugsa, hei, þetta er kannski eitthvað fyrir mig. Mér fannst þetta meira skemmtilegt en þetta sem ég lærði í Englandi og þá byrjaði ég. Þegar ég fyrst byrjaði í blómunum, það var ég natúrlega svona amatjúr og vissi ekki svo mikið til að vera góð skreiningakona, en ég var svo heppin að kynnast íslenska hérna blómaskreytir kennara sem kom til okkar og var hjá mér í eitt ár og kenndi mér bara allt mögulegt. Og plus vegna þess mér finnst þessi vinna, þetta er vinna sem þú getur ekki vera fastur, þú verður að halda áfram. Þess vegna ég fer oft í alls konar námskeið, sérstaklega í útlöndum og læri eitthvað nýtt svo ég get bjóða betur þjónustu og betra skreytingar fólki á Íslandi. Sko búði okkar, eða búði minn, er ekki bara búðin sem selur blóm, heldur líka við erum með gjafavöru, við erum með vöru sem við gerum sjálfir, þú veist, handsaumum og gerum alls konar hluti og við erum með íslensvöru, við erum með útlensvöru sem við flytjum inn og líka sem við kaupum af heildsölum á Íslandi. Vinna mín snýst ekki bara gera fyrir sig fallegt. Það er stundum hörkuvinna að þvo föturnar og skúra alla búðina, soft hreinsa kælar og bara allt sem fylgist með þessa vinnu. En samt mér finnst þetta rosalega gefandi. Þú veist, þegar fólki kemur í búðina og segir, herra, Sandra, þetta var flottasta skreyting ég hef aldrei búin að sjá. Þá líður manni eins og ég gerði eitthvað gott. En líka ég bara elska þessu vinnu. Ég kynntist fullta nýjum fólki yfir tíðina og ég verið að segja, mér finnst íslensk fólk, vegna þess ég útlendingur, natúrlega, mér finnst þeir rosalega góðir við útlendingar. Þau skilur, ég tala ekki frábærlega íslensku, ég kann ekki beygja orð, en þau samt, ég sé bara bros á andliti þeirra, þegar ég reyni beygja eitthvað og ég held þeir eru bara glaðir, ég er að reyna tala íslensku. Og ég fekki margar konur sem kemur oft í búðina og þegar við hittum út í búð í Bónus eða eitthvar, þá
þá hérna helsum við og stoppum og spjallum saman og mér finnst þetta bara gaman að kynnast ný fólk. Partur af mínu fyrirtæki er líka þjónusta sem við gerum, er þjónusta fyrir fyrirtæki. Við erum að pakka inn gjafakörfur vegna þess að er ekki allir sem kannski vilja fá gjafavöru kerti, kertastjakki, styttu eða blóm. Þess vegna við búin að stopna svona deild sem við erum að gera alls konar gjafakörfur með súkulaði, með ávöxtum, með alls konar matvöru. Og hérna, svo annan partur af okkur fyrirtæki er líka, ég er að vinna með svolítið mikið á svona wedding planners frá útlöndum, sérstaklega kannski í Bandaríkjunum. Við erum að vinna með Vogue planner, en þeir senda okkur hérna giftingahjón og við tökum á móti þeim og tölum við saman hvernig blómvenn þeim myndi vilja fá og hvernig skreitingar og hvernig salin og þá gerum við það. Annan partur á okkar fyrirtæki er líka, við erum með vefsíðu, svo nýlega, ég myndi segja síðast á síðustu tvö ár Íslendingar byrja að nota það líka, bara njóta tíma heima, ekki fara út í kuldan og versla blóm og svo fara með, en þeir byrja bara að panta á netinu og láta okkur að senda blómin heim til fólks. Svo þetta er líka eitthvað sem við gerum. Fyrirtæki, þetta er eins og barn. Ef þú ætla ekki gefa allt úr sér í fyrirtæki, þá barni verður ekki álinn upp mjög vel. Svo ef ykkur hugsa um opna eða stopna fyrirtæki, það er á fyrsta árum örugglega 18-17 tíma á dag sem þú eða verður að vinna eða verður að hugsa hvað þú ætla að gera. Ég er búin að leggja rosalega mikið vinnu í þetta. Svona er lífi, þegar þú rekur fyrirtæki þá verður þú að fórnast eitthvað. En ég myndi segja, mér finnst þessi vinna svo gefandi. Ég sé ekki eftir að kaupa búðina og ég bara vona, ég ætla bara að halda áfram og læra meira og gera eitthvað fallegt fyrir fólk.